Langhin MSC constituency ke parlo jai pongai chelong AP tersuah song atungpen 6 schedule awareness ke pemanko. Ahru ciklu ni phayeng ko era hiniani anarlo porphai hinira chiti malompen mai pangcheng ponsi di fuel a mai pu di riterona hin pensi mai chari penu lapen bangso mai along aluhi aman pen naga chetong dun official si mai pu jai gathar pongchun bang sarkirong parlapen lamjai sarpo ang tong tiga thar pen thenglok penangan central committee dong arpu ke do dum chetong dun an part langhin constituency pen suren be alang likhan AP chulustria song along declaim ke dam cepaduk o pu theklong si central committee along an members pombo pusi jai gathar pen rata thengnu than bachini la pen non ke bang jia chiklu pen jongsi lem salong sangkang than dun dokok pulote phatek dam nangji pusi kursing timung ahin pen phang ke thingnu jai pon an ke kupilo na ke man thu bang ke mohon tiso ke haya tundang se kontrak ka to ko be enlo ama aring dang hudlo langlong le pumat piyut ko kuthede putho tordelang kulo ako tangka pijuli lo council pen la tako langlong le piyut ko la si halak kiduk ke la ka tumki junji alang aphar man along ta tangka chong tidun hailang putum mira pat pigi lage kiduk ke la ka tum adi ka chong sin tum la pat ke thenai tum lage la penda ta miliar julong lo ke dam tangan ingkan lang ke thirang pudedi lang ke thirang lo lang ke thepen ke pho ara tum dulu amat tangka ke long apor thu bangke lang ke thepen ke pho phe tu mangalong tu ara ke pho tu mangalong tu thebu tu lagi kupian lo ke tarlik kami nangi langsung to pile kar biang lo hala tobar pi puno la tobar pi la sola humki da me tobar tu mati la highway butu hai la so tobar ke banga huta komarne tumbang ni thek lor bang ke ha long lidal lo ti so he ton to hidi lo chiri ke to amat tobar bang ke la ke dam ni tobar bang pu hidi hak pet lo amala hidi hak pet mala hidi ar jon ke pon det lo hidi ajon pon det lo angge non ke long nam che long nam po gedi long le nam ke long thu bang ke long nge bang ke ti so he ma so along le nam ke long thu bang ke khang he ma so jo la puson si kar biang long ar lo la puson ke thek long nam ke ning tu pik lage kachari tum kama tha kapasik se pon lo lang kri neng gedi komalo ke so ke apo ke so ni dia doi pinani than ko de gulo lage jo la son si kar biang long bang ke dam bom non thek long bang ke ange non he jong lo muhele ni li bune PGR ko he hala so PGR long ta ajara ko de tumbang ke areng solo apu aplang long ben abijang ang lo tangka ke long dun thu bang ke chesong dun de pir no long thu lo areng so dun de pir no long thu lo lasi da ke pir thelo la per an par ka thrak me ka bindu hala areng ka so dun de ka kam no dun de pir no ku puse ka chuen dun hai ma ka ka kita kalang ke chuda thrak ni ang suda tu ni ngaso ka chu aki choge lage si kar biang no ar lo kachari ka chalor tum kama tha ka par sik se a joine pen la puson do pi lasi keron ke bagalong ta theglong ni non agriculture pen tupo asana sondo pi ke tractor duji pine power kiba ko hai ke bai han duji kupine tilpar kuduji kupine han ana chili dui anke mo apona lelote la achili ke loin da sai ka tiki ke tu tractor ke loin da sai ka tiki ke tu la badam dang hobi ne so achili ke loin da tiki ke tu si long ji ne parlin thai lo kumar phaji ki pine ngi ma lai hui ke hang ka pak thek thep pin lo si do Stability long live Bongo Sena go back Bongo Sena go back Bongo Sena go back Bongo Sena hosiar Bongo Sena hosiar RSS hosiar Jai Gatharo Itum BJP itum kubok. Dia
development kubok sita lagi litung teklong lo lahir ka pachupe sa selo lam jong la ka rata do man pachupe la ka amethang tung si develop chon anat rong bethi ke tobar ta ve lang ki junja phanta ve la pen ke electricity ta ve la pen community hall ta ke nangia thai bang ka ve hala thang bang besi stadium kim barat hadak meeting da jok ta do dam de la sona akam si claim la pot la ke backward piglo develop lake bo bang etum chini pamelo in han ner no ke no iking ber da dam nu la jai pong hi tia lo ante la ke develop ka lidat lo ni tum la ke la sin ni tum pu bom lo la bang so BJP ke la ke bong ko sena ari deng si do lo pot la phan thu ke terek bek nang ko perem bek nang ko ai karbia tu mari deng la council cheban thu bek nei karbia tu mari deng cheban thu yi pulo tang te BJP tu ke unelo la tung ke amen si karbi chot lo la tum han ke bongo sena bihar sena tum si kok et lo la tum han ke la tum han ka pa pheri ti ke ne tum vote nang pipe da ji pu ya ke pu ke jai pong along yong si nang tum kam claim nam rong ne tum bongali bihari adim kam nang claim credit pulote nang tum phan nang pe rem ji pu yo la tum ji pu ama si la tum dak jai pong karbiang long karbia area ke kam nang claim hai hedet ti la pot si allah ma bangala hello bongo sena bihar sena phan yong si ke kiplung yi pulote ke BJP atom phan ke Congress BJP atau man ke la ke plung vek nang ko la hela alam ba la sini ditum la lok si claim lo ni tum BJP kar bi atom han ke la inghon po la ke thek lor lo BJP long ke do kar bi tribal atom han khilonjia o homia adivasi atom han nge ni tum ke inghon vek po la ke non BJP long le do usita mo ni tum power bang lo te inghon vek po te sialam ili sini nunde bang dam lo ne dam de lo ni Pong adim hello to MP election hota nilitum BJP pen showdown dakalo aman ni tum haide BJP tum ke wan ke ong so le helicopter se wan rong ra amal hala ta ka munita witla APSC haide la posi alang ni tum han choro par pik lo ison ke la penda awareness ke ilitum munitum ge tini jang titia pojo la sini tu APHLC ben kopi lo ke mang la so alam kopi apa si ke mang lo kopi lo ko nasi ke tok lo lai hui alam ke jitan tu aku ki rui tu ya pan si diun dak pini awareness campaign nang dolo la pen ni tum rata tum phanda chuning ri lo la pen ni tum che chak lo la pen claim back po la job card tang ho ration card ki pi orunodai ki pi la pen ke job card la pen son kopi me yo PMA hoai lai hoi ki pi la ke contract pi long le la ke contract pi long le la ke jong si contract pi det la te la ke ni tum la combat of asi contract akam ke claim la tum han ke FIR people ni tum jail bank ke la to ma la hello la pen akaprek illegal ke claim an alone ni tum lang lap lo la so allo ting jong si claim ni tum FIR pi back ko jok le ke claim ni da ke ter posita ni tum pi back ko FIR la lo la pen ke ani sihat dolamara na tu hukum pen ha ogurian Duaramla constituency lake Morigao la pen Nogao la pen Hojai district a DC atumsi election nang pedolo Hojai Morigao Nogao a DC si hadak election na pedo bulote lam ke liye bangke halaso area ke Karbiang Long pen pon etlo lake Hojai atum cherai etlo bongo sena atum cherai etlo mo hojai bulote bongo sena lo ke di bongo sena atum cherai etlo la pen Nogao cherai etlo pen Morigao cherai etlo la pen ko Dolamara na tu Malasi Dolamara rong inkoi rapobak do la anta golaghat at DCC election ng Selam no lake Karbiang Long arlo Karbiang Long at DCC le claim kali Karbiang Long arlo si golaghat at DCC kam na claim election na pedo bulete alam ke liye bangke laso area ta Karbiang Long arlo pen ha golaghat district port etlo lasi lake nitum opos lo nitum memorandum tapilo demonstration tapilo la penilitum APHLC itu power bang lo te la bang so area an ke Karbiang Long lo nitum che 1 to 8
Tangke sara la ja. Kalau tinggal bang government tu dah kerja tang tiga lama be. Kalau ration card ko an magidu la so tengsi ration card la long munit a hisap ko an magidu hala so tengsi sang nang lo la bosi la bang so asang ko an man nagado aron ateng pen pivek nang jong si pipete alang litum aprang ben jo than nun det ti pu le pu inot along kilo isi than nun det ti pu la son ke than ji aron abik la bot jong si la son ke than lo la tak te ne litum ge jail abik ko la to pa Tangke saron. Ini langsung langhi nak tengok apa yang kita long lo sang ketan pula banggedak di yang dulu lasi sang ketan ke lagi lem sudah authority awe komane dealer sudah authority awe ate government penge anutin ate milik kemanda indonesian government pensi lagi Indian government pensi lagi Sengsiang tang lo laki tang dak tara orang Islam tang lo, security ek kolam lo. Kalau so ek teng dan silang pan limpo pivot nanti, lapen alang itu sang ketan nanti authority lang tuhan kipe. Bagi tuliran orang authority kipe, komane authority kipe, lapen lang tu pulo. Sang ketan jike ajak ko ngabe lapen isilam nili kuye bangke dak ulang ho. Sang abangke laki hidup kelang apar sang thang longli. Henili farman noi majak pan nilisan. Kalau so sang ketan arai komat si hukum kipilo. Masobang sedang lem dak langin lam semkan ini pacirikang lo. Jongsi nang tu media tu non sang ipiar ni homri dunoi. Lapen arju dunoi alang tuman. Je nang tuman sang ketan komal hukum nang ipi. Alang tum nang thak dahai. Nang tuman nang thak media tuman semik. Je itu tuh tak cunang kau itu, nang tuh komison tu, nang tuh ini ke lem ni beda, siap komison tu nang sang ke jawab ke, dah ke jawab lelak tuh sang ke jawab kali, alang tuh han komison tu government pe, kalau so komison jalan tuh hati milu gente, komal kita kelang sang lang hati berkata tu ke, lasi alang tuh lo bos tak keret tu hok kini tu kau plan district lo bos tarak di luar tu, plan district tu bos tarak sih man lo, kupinis ting balik di man kali lo gente. Masih dari non kita cini bangke, jongsi sangket ham jongsi, non abangso tarik isi pen ciklo jonto bang sang nangkeli, pun jongsi langhin lens noi, kolonial lens noi, tarabasa lens noi, sangket hana bangke lang kuning tonang, jongsi ing ton tip lo tang nili tungke, jail ke kari bar bangke tukisik lapen, nani ning joy nang nela kay. Dak komane don rap to kong khai aron longe don rap bola mabe aron longe don rap mabe a section longe don rap mabe dak minister tawe aja ko mabe komane MP aja ko mabe aja ko di darnam so ardam ki koson na ni man lasi labang so aron jong si sanga jong hu sanga thang aja ko pen jong si ditu ken tamrun jong si ditu non la tarik si pen jong si report non angkelong lo petang te dileto yes ipidama hange tum sik din to awareness ta pikai lo lasi non ni tum broadcast tum tame pesa chelo ko pati sik din lo koman ma si sanga thanun ma labang ke alang itu cema thanun je ni tum jel si donai ma ba ni tum esen ni tum chokla muni mahala bangla tum cema thanan lasi non tum media tum ta duhai nang ko je nal tum sanga than di konat aprai lo konat ke tum sanga than ko so ron pelo manang kuna circular doma punang tum argumel kaselang kunung circular jawe alang tum tang arwah jawe samhani bangke masih la so sang ke thana bangke karbiang long corruption ke nai ke rake lamp long kai silu hidup kala rasang tu than bensi BJP ke pangdani polang itu hidup kala rasang than BJP ke pangdani dalam reklam la bangke dang limang mandri lamp long ke do members secretary chairman tum tanang limang hemandri dak karbiang sang imu daket handia panggilan tum kita klaim ni dapat intono nili pila bangso mai bangso amidia kita ni media tulang do kanti lasila bangso sang ke than bangke not tarik isi pen bangke nang tum ni jong si kang than lo nang de jail ke dang manang tum sik di nilang si pachini dulu kasi kadoi manal ni tuning dilo alem tinalong tame cerok tok bedo noi non ke online do airport sang ke online lo kusona te malah sorte di sang tipulan kasi nang to media tum tala bangso lamang ke
non sang itike alem dilong dam jutu noi pire ki sumdo pode ni komhan ponang pina media tu dak sang kha net sar noi tumarang khan noi la sot teng pele tum alang tum han tum kes tamit